Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Амчра» анаҩстәи аҭыжьымҭа. Изеиԥшроу иахьазы ҳтәылаҿы аԥсуа кинематограф аҭагылазаашьа, иҳамоума арежиссиорцәа ҿарацәа? Насгьы иааидкыланы иамоума ҳтәылаҿы акинематограф аԥеиԥш? Абарҭ азҵаарақәа рҭакқәа ҟаиҵоит акинорежиссиор Виачеслав Аблоҭиа. Виачеслав Андреи-иԥа, шәара акыр шықәса напхгара зыжәуеит акиностудиа «Аԥсуа фильм». Шәара шәоуп иаԥызҵазгьы, сара иахьынӡаздыруа. Изеиԥшроу иахьа уи аҭагылазаашьа? Аус жәуама? Аус ауратә еиԥш убас еиԥш аҭагылазаашьа ҳамаӡам, избан акәзар, сынтәа акымзаракгьы ҟаҳамҵеит. Адублиажгьы ҟаҳамҵеит, афильмгьы. Иара аплан аҟны иарбаны исыман, аплан аҟны иарбаны исыман Фазиль Искандер иажәабжь ала афильм аҭыхра сгәы иҭан, асценари ҟасҵеит, агәыԥгьы зегьы, в общем, еиҿкааны исыман, аха афинанс ҭагылазаашьа цәгьоуп рҳәан, уаангыл рҳәан, саангылеит. Убри аҟынтә акгьы ҟамҵаӡакәан, убас ашықәс ииасит. Ус иааидкылан аԥсуа кинематограф ҳалацәажәозар, иҳамоума иахьа иара? Аҳәынҭқарра аиҳабыра анахаҵгыла, убасҟан иҳамоуп ҳагәырҩеит. Агьыс, ишԥасҳәари, ахатә гәаԥхарала изҿу усуп иара убри акинематограф ҳәа ҳазҿу. Хатә гәаԥхарала, дус игәаԥхо, дус ииҭаху ҟаиҵо, дус ишиҭаху, аплан еимырбаӡакәан, аурыс иҳәашьа стихийно, убасоуп ишцауа. Вот. Акызаҵәык абри апланла, убри анкьа аҳәынҭқарратә фонд аныҟаз афинансирование ҟанаҵон афонд, нас дара рнапынҵала ҳара афильм, амультфильмқәеи афильмқәеи рызегьы иҟаҳҵаз убри афонд абзоуралоуп убасҟан. Аха хар рымаӡам, аҿар бзиа ҳамоуп, акинематографистцәа бзиақәа ҳамоуп, аха адгылара рҭахуп. Есымша иҳәыркьиуа, ана иҳәо, ара иҳәо, уи иалҵӡом. Нас исҳәарц исҭаху, акинематографиа аҵкьыс апропаганда змоу акгьы ыҟаӡам. Абызшәоума, амилаҭ аҭагылазаашьоума, амилаҭ ҟазшьоума, рызегьы апропаганда. Баша-машамызт, Иосиф Виссарион-иԥа Сталин усҟан афильмқәа дрыхәаԥшуан, афильмқәа џьара иара асовет ҳәынҭқарра аидеологиа ианымааларатәы ибар, наҟ иҟәышәх иҳәон. Избан акәзар, ирдыруан зегь реиҳа амч ду шамоу. Аҿарацәа ашәҟәы аԥхьара иаҟәыҵит, адын аԥхьара, аха акино уи изаҟәыҵӡом, зегь ауп, знык идырба, ҩынтә идырба, хынтә идырба, ԥшьынтә идырба, ишԥасҳәари, кәаԥ-кәаԥ-кәаԥ-кәаԥла дыцәыкәбарла убас, нас игәникылоит. Нас абызшәагьы иалеиҵоит, избан акәзар, абри уажәшьҭа абарҭ амультфильмқәа еиҭаҳго рызегьы ахәыҷқәа ацитатақәа рыла ицәажәоит уажәшьҭа. Убри амультфильмқәа, избан акәзар, иааҟәымҵӡакәан иддырбоит, иддырбоит телехәаԥшрала, абазоума, аԥсуа телехәаԥшроума, иддырбоит, ахәыҷқәа бзиа ирбоит. Нас, шәгәаанагарала, акино уи аидеологиа азыҳәан уаҳа зеиӷьыҟам усуп. Иуҭаху, иуҭахым, зегь акоуп, ателевизор иаҳҳәап, инаҿоуҵеит, ҳәара аҭахума, акино аекран аҟноуп иахьбзиоу, аекран, иара аекрани уареи шәанааизынхалак, еиҳа игәникылоит ателехәаԥшрала, ателехәаԥшрала анахь дааҳәуеит, арахь дааҳәуеит, аха акино бзиаҵәҟьа, акино асахьаркырала иҵаулоу, уи аекран аҟны уахәаԥшуазароуп. Аҳәынҭқарра дуқәа рҿы ишыҟоу акино ҭызхуа, акино аԥызҵо, уи ахәаԥшҩы идыргалоит, нас шаҟаҩ ахәаԥшцәа ахәаԥшыз, убри инаҷыданы даргьы ахашәала роуеит, нас уи акоммерциатә ҟазшьагьы амоуп. Ҳара ҳҿы уи ус иауӡом. Иауӡом, ҳара ҳҿы иауӡом, избан акәзар, ҳарҭ зегь мацәазк ҳаҟаӡам. Ҳарҭ аидеологиа ӷәӷәа змоу, аҵак ду змоу афильмқәа ҳрыхәаԥшуазароуп. Избан акәзар, урҭ, абни акинематографистцәа, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа уи аетап иахысхьеит. Акино, ишԥасҳәари, зсахьаркыра дуу акино, Урҭ иалгахьеит, иҟаҵаны иалгахьеит. Уажәшьҭа егьырҭ дреиуоу дәықәырҵоит. Абас, ну, ишԥасҳәари, абри шушера всякая, вот абарҭ афильмқәа, дешёвые фильмы, они очень увлекательные, ишԥасҳәари, вот, убарҭ дәықәырҵоит. Ҳара иахьа аҵакы амамкәан афильм ҳазҭыхӡом. Ҵакык амазароуп, ахшыҩҵакк амазароуп, узааӡаша акы амазароуп, узырччаша акы амазароуп, узырҵәыуаша акы амазароуп, ауаҩы игәаҿы инеиратә еиԥш. Ани асериалқәа угәаҿы инеиӡом, баша асиужет иахәаԥшуеит, абарҭ зҿузеи ҳәа. Вот. Агьи ҳарҭ абри аетап аҿы ҳаҟазароуп. Шәара раԥхьатәи шәзанааҭ уи актиор изанааҭ ауп. Аха нас арежиссиор изанааҭгьы шәҵеит, иаҳа ишәзааигәарбану? Арежиссиор изанааҭ ауп, усоума? Ҳәара аҭахума, арежиссиор изанааҭ ауп, избан акәзар, арежиссиор дагьактиорзароуп, дагьрежиссиорзароуп, дагьсахьаҭыхҩырзоуп, дагькомпозиторзоуп, амузыка идыруазароуп. Кыр шықәса шәара Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿгьы ус шәухьан. Ҳәара аҭахума, 10 шықәса аус зуит. Нас уи аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа, аҩныҵҟатәи ишеиҿартәу бзианы ижәдыруеит. Шәгәаанагарала иахьа Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҭагылазаашьа абас изыҟои? Аспектакльқәа аԥырҵаӡом, ахәаԥшҩы днеиӡом. Убри аамҭазы аурыс драматә театр аҿы ажәлар неиуеит, аспектакльқәа ықәдыргылоит. Убри шәгәаанагарала ӡбашьас иаҭатәуи, насгьы убас изыҟалеи аҭагылазаашьа? Аурыс театр иахагылоу аҷкәын даара аҟазара ду змоу, даара иҟәыӷоу, иара иҩнуҵҟатәи аполитика, иара атеатр аҟазара ишьа иалоуп. Избан акәзар, анапхгароуп, атеатр анапхгароуп зегьы аус злоу. Актиорцәа ҟазшьала еиԥшӡам рызегьы. Дус иара индивидуально иара иҟны актиорцыԥхьаӡа изааигәа унеироуп. Изааигәаны унеироуп. Избан акәзар, иахагылоу иоуп аус злоу. Аԥсуа театр аҿы убас анапхгаҩык дыҟазароуп, актиорцәа ирзыҳаҵҳаҵо. Атеатр аҟны актиор иоуп аԥхьа идыргыло. Актиор иоуп. Актиор игәы иаҭаху, игәы уацныҟәароуп, иқәшәымшәо уҳәароуп. Нас дара-дара пату еиқәырҵо иалагоит. Гәыкала унарзыҟоу. Ну, са исгәаламшәои арежиссиорцәа, анцәа иҳәаратәы, Нели Ешба лоума, Дмитри Кәартава иоума, иара Ақаҩба иоума убасҟан аус зу, убасҟан аус аныруаз. Исгәаламшәои, усҟан амеханизм аус ауан. Нас абри аибашьра ашьҭахь иааҳәын, иааихыбгалеит, абас ами. Аӡәи-аӡәи ами изынеиҿамԥшуа, ибзиаӡам. Уара унапхгаҩызар, вот, уара актиор уиԥхьеит, уара угәы иалеи, иуҭахеи? Аусура уҭахума? Абри аус уу. Аусура иумҭозар, днеины дашшааит, ҳәара аҭахума. Аха актиор иара святая обязанность работать, играть, всё. Святая обязанность. А режиссёр заботится об актёрах. Нели Ешба лхаан иаҳгәаламшәои, асааҭ 2 рҟынӡа уахынла аус анаауаз, 2 рҟынӡа лани лаби чмазин ишьҭан, лара абра дааны аус луан. Избан акәзар, рызегьы абас лгәы ԥханы акәын дшыҟаз. Убри азы акәын ҳарҭ ҳлыдгыланы аус аауан. Абас еиԥш аӡә дцәырымҵкәан, атеатр узеиҿкаарангьы уҟаӡам. Аԥсуа театргьы нас абызшәа арҿиараҿы, ажәлар рдоуҳа азҵаараҿгьы аҭыԥ хада ааннакылоит, ус ами? Нас иахьа шәгәаанагарала, иахьа абри аԥсуа бызшәагьы абас ихьысҳаны изыҟои? Абарҭ зегьы еидҳәалазшәа иҟазар ҟалап. Шәгәаанагарала хԥа ихадоу ашьаҿақәа абри аԥсуа бызшәа аиқәырхара азыҳәан. Иаҳҳәап, ахәыҷқәа ашкол аҟны. Ашкол данааҩнала, ԥсышәымзарак ирҳәатәӡым. Вообще, анкьа са исгәаламшәои ақырҭуа школ ҳҭан ҳазегьы. Ақырҭуа школ ҳҭан, Алабала иҳасуан даҽа бызшәак ала ҳаацәажәар. Мчыла ҳәа шәыԥхьаӡома? Избан акәзар, иаҳзеиқәырхаӡом. Ну, анцәа иҳәаратәы, ҳарҭ, ишԥасҳәари, 60% ақалақь иаланхо провинциалцәоуп. Убарҭ апровинциалцәа ҳәа сызҿу роуп аԥсуа бызшәа еиқәзырхо. Рызегьы ақыҭа рҟынтә иааӡаз, ақыҭа иааӡаз роуп абыржә иахьа. Аха ақалақь аҿы ииз имаҷуп, ԥсышәала ицәажәо. Виачеслав Андреи-иԥа, сара иахьынӡаздыруа, шәара аӡәк заҵәык шәоуп иҳамоу аԥсуа киноҵәҟьа ҭызхуа. Аха шәыԥсҭазаара иалагӡаны, шәара шәдырра, шәҟазара злаҟаз ала имаҷны иҭышәхызшәа сгәы иабоит. Сара хаҭала убри хьаазгоит. Саргьы хьаазгоит, есышықәса кинок, ибзиоу кинок ҭысхуазар, иаҳҳәап, фильмк, иара аметраж кьаҿзаат, акгьы амаӡам. Зметраж кьаҿуи, нас даҽа дубляжкгьы аҟаҵара, шықәсыкала иалагӡаны иҟауҵаратәы иҟоуп. Аха аҭагылазаашьа убас иҟалеит, шәымбои. Арахь ачымазараҿ ҳалалеит, арахь аԥара хәыҷык ҳашәҭ ҳҳәан иҭаҳхратәы, уигьы иауӡом. Нас иҟауҵои? Афильм «Сувенир» анҭышәхуаз, уи 1980-тәи ашықәсқәа рзыҳәан, 86 рзыҳәан. 85 рзы иҭысхуан. Асценари иҩит Даур Занҭариа. Шәусеицура шԥаҟаз? Даур Занҭариа иреиҳаӡоу акурсқәа мчыла сара соуп дҭазҵаз, ацара иҭахӡамызт. Сҳәеит, давай, уца, сҳәеит. Иара уа санҭаз, снеин, акурсқәа анрасҳәеит, абас аҷкәын дыҟоуп, ибзианы изыҩуа, талантливый. Нас иара иԥҵамҭақәа Георги Данелиа исҭеит, саԥхьеит. Даԥхьаны иҳәеит: «Слушай, очень хороший писатель, говорит, он как Маркес абхазский. Вот очень тонкий, говорит». Вот. И дҭалеит. Дҭалеит, даналга, иара абри «Сувенир» идипломтә сценариуп. Идипломтә сценариала, давай иҟаҳҵап ҳәа, давай иҟаҳҵап сҳәан, в общем, Қарҭаа ирыдыркылеит, Москва утверждение ҟарҵеит, и иҭаҳхит. И нас иара «Сувенир», вообще интересная судьба у него, у «Сувенира». Абри афильм «Сувенир» ԥсышәала иара оригиналла иҭыххо самый первый фильм. Актиорцәа Қарҭ иганы, ԥсышәала абжьы ахарҵеит. Убри иара «Сувенир» аҿы ишьҭыху апроблемақәа иахьа актуалра рымоума? Иахьа актуалра закәи ари, уахгьы-ҽынгьы идырбалатәуп уи афильм. Уи иахьа апроблема, хәыҷык иара асценари аҿы аҭаацәа рыԥсҭазаара акәын иҟаз. Ну, сара Даур сиацәажәеит, давай, сҳәеит, хәыҷык аҳәаақәа ҳархыҵны, иҵегь немножко, сҳәеит, давай мы политизируем, проблему создадим. И вот всё на продажу. Вот как бы, я анс ҳҳәеит, ас ҳҳәеит, иахьӡаҳҵо ҳҳәеит, у него как-то даҽакала ахьӡын, давай «Сувенир» ахьӡаҳтәит, сҳәеит, что государство не превратилось в сувенир. Нас убра асценақәа, сара схаҭа исхәыцызгьы рацәоуп ҳәара аҭахума, иара ҳаиқәшаҳаҭны, егьины, абри аҷкәын аԥхыӡ анибо, даннеи аԥацха анааирт, апляж ибеит, егьи анааирт, это всё нас ждало, и вот оно сегодня, иахьа иааит убри аамҭа. Абри «Анапыхьараџь» анҭышәхуаз, иара Фазиль Искандер иаԥҵамҭа лоуп ишҭышәхыз, шәгәаанагарала иабанӡашәылшеи иара Фазиль иалаиҵаз ацәаҩа ахьчара? «Анапыхьараџь» иара ажәабжь иазгәаԥхон сара цәгьалаҵәҟьа. Ну, саалаган, асценари ҟасҵеит, в общем, иара ирасказқәа рҟынтәи, иара Фазиль иҟаҵшьала, иара Фазиль иҩнуҵҟа, идунеихәаԥшышьала асценақәагьы исхәыцыз ыҟоуп, схаҭагьы исхәыцыз ыҟоуп. Вот, исыманы снеит Фазиль иҟны Москва. Уаԥхьа, сҳәеит. Даԥхьа, иҳәеит. Сукәыхшоуп, иҳәеит, изакәу удыруеи ҳәан, изакәи сҳәан, Фазиль. Иҳәеит, абри асценари атәы сара усҟак исыздырӡом, изыҩқәоу рызегь иуҭаху алхны, ишуҭаху инарҳәы-аарҳәны иҟаҵы, уара угәы ишаанаго, иҳәан, дақәшаҳаҭхеит. Нас, амала абри «Напыхьараџь» даҽа студиак акәӡам, Аԥсуа фильмоуп иҭызхыз, аԥсуа биуџьет ԥаралоуп изҭыху, убри единственный фильм, иаҳҳәап, убри афильм иара ҳа ҳбиуџьет ала иҭыху фильмуп. Аҳәара аҭахума, Ленфильм абаза аҟноуп ихыҟаҳҵоз, уаантәи агәыԥ ара иааҳган, абри иҭаҳхит. Арежиссиорцәа ҳамоуп, шәҳәеит, аԥсуа режиссиорцәа ҳамоуп, аҿар рыбжьара. Иҟоума аԥсышәала акино аҭыхра зылшо? Убри аԥсышәала аҵыхәала, ишԥасҳәари, маҷк иҳагзар ҟалап убри. Ус сиужетла иҟарҵоит, ибзиоуп, аха нас абызшәагьы хәыҷык даара уацклаԥшроуп убри афильм аҟны. Абызшәа зегьы ирыцкуп, избан акәзар, абызшәа аинтонациоума, абызшәа, иаҳҳәап, алогикала ацәажәароума, абри даара ҵак ду амоуп. Убри хәыҷык иазхьаԥшӡом, аха анапы рҭахуп, анапы рҭахуп. Есышықәса аҿар еиуеиԥшым аҵараиурҭақәа рахь Урыстәыла иҳашьҭлароума арежиссиор аганахьала, насгьы ԥеиԥшс ирымои дара? Ԥеиԥшс ирымои, убыржәы Аҭана Агрба, анцәа иҳәаратәы, далгоит. Ишыжәдыруа еиԥш, афестиваль ыҟан, агран-при лгеит. Вот, даара лфильмқәа даара ҵак ду бзиа, аҵак амоуп. Иара абра ҳа ҳҿгьы, иаҳҳәап, Ҭемур Кәыкәскер, уи ҳаштат аҿы дыҟоуп, уи, Ҭемур Кәыкәскер. Вот. Уигьы дрежиссиор бзиоуп. Даара дрежиссиор бзиоуп. Вот. Аха абри, ишԥасҳәари, хыхь-хыхьла асиужет акәымкәа, иара ҩнуҵҟала аԥсуа ҟазшьа, иара аԥсуа ҟазшьа аарԥшра убриоуп ҵакыс иҟоу. Абри ԥсуа фильмуп ҳәа. Урҭ иаҳҳәап, нас, зегьы иргәаԥхоит сара, нас, изласылшаз ала, абри Напыхьраџь, Напыхьраџь ирхәмарны убас иҭысхит, аха аҟазшьақәа, уа рҟазшьоума, рдынума иҟарҵо, убри, иаҳҳәап, адублиаж ҟауҵозар, еиҭоугозар, иаҳҳәап, иара асиужет даҽа жәларк ахь иганы, иаҳҳәап, Казахстан иҭых, убри асиужет ҭухыр, иалҵӡом. Избан акәзар, иузалхӡом, аԥсуацәа ахоуп азыҳәан иузаҟәыҭхаӡом. Вот иаҳҳәап, Ахҭырԥа шкәакәа. Ԥсуа фильмуп ҳәа, усуми? Иара асиужет иаауҭаххар, иара асиужет Казахстангьы иҭухот, Қарҭгьы иҭухот, Прибалтикагьы иҭухот, сиужетла иҟоу. Аха Емир Кустурица ифильм еиҭажәгеит, уигьы, нас, сара иахьынӡаз еилыскаауала, уи иара иахаҭа, иара арежиссиор иалаиҵаз мыӡӡеит аԥсуа кино. Аԥсуаҿы имыӡӡеит, избан акәзар, ҳарҭ афильмқәа аналҵхуа, иаҳҳәап, аналҵхуа, абри аԥсуа бызшәа, аԥсуацәа узахаҵо, узахамҵо, иаҳҳәап, ԥсышәала убыржә, ишԥасҳәари, аурыс режиссиор Шукшин ифильмқәа ԥсышәала аиҭагара ауӡом, иԥсуатәхаӡом, избан акәзар, уа аурысцәахоуп, аурыс жьахоуп, иузыҟаҵаӡом. Арҭ Кустурица итәоума, италианцәа роума, афранцызцәа ртәоума, атемперамент иаҳа иаҳзааигәоуп. Ԥсышәала ианыҟауҵалак, ԥсуа фильмушәа ҟалоит. Аиҳабыраҿгьы ҳнеин, абри шаҭаху ала кинотеатр ҳамам, акино хдурбо ыҟам, абыржәы иаҳҳәап, абарҭ афильмқәеи амультфильмқәеи ԥсышәала иҟоу икинотеатр хәыда-ԥсада, иаҳҳәап, ашколқәа аԥсуа бызшәа урок аан ахәыҷқәа ганы акино аҟны, иара афильм, амультфильмума, афильмума ԥсышәала идырбаны программа иалаҵазар, вот, иашьцылоит, нас, ибдыруа, иара акино аҟазара акәым, иара абызшәа азыҳәангьы, зегьы рзыҳәангьы иашьцылоит. Абри дырбалатәуп, иааҟәымҵӡакәан идырбалатәуп абри. Аха акинотеатр ҳамаӡам, иҟаҳҵои? Шәара шәгәаанагарала адублиаж ззыжәуаз акиноқәа, амультфильмқәа, убри аԥсуа бызшәа арҿиара, аӡыргара иабанӡацхраауеи? Ишԥазымцхраауа? Ахәыҷы амультфильм дахәаԥшуазар, ԥсышәала аҷҷаҳәа ицәажәозар, ҳәара аҭахума, ани иаҳҳәеит, акомитетқәа ҟаҵы, круглый стол ҟаҵы, квадратный стол, аԥсуа бызшәа шәцәажәала, изакәи, иахьӡи ахәыҷы аԥсшәа иурҵароуп. Аԥсшәа ишԥеиурҵо, ҭаацәала ицәажәароуп, ахәыҷы иацәажәароуп. Иаҳҳәап, урысшәала акы анырҳәа, иузеилымкаауашәа ҟаҵы. Ԥсышәала ирацәажәалоуп. Ирацәажәар, нас, ҳәара аҭахума, ани ираҳауагьы гәныркылоит. Уи пропагандоуп. Иара абызшәа пропагандоуп. Иаҳҳәап, абарҭ афильмқәа иеиҭаҳгаз, асахьаркыратә фильмқәа, «Агладиатор» аума, агьи, иара Кустурица итәоума, «Оскар» оума, «Серафин» оума, рызегьы логикала, ԥсышәала логикала аԥсуа бызшәа уаҳаратәоуп ишыҟоу. Убри аҟынтәи иахәаԥшуазароуп. Нас абри ҳтәыла хәыҷ иазышьҭыхуама иара акинематограф? Иазышьҭнахуеит. Уажәы адына, ишԥасҳәари, ҳара Голливуд ҳҭахӡам, ҳазламаҷу ала. Ҳтәыла, иаҳҳәап, шықәсык фильмк, ҩ-фильмк шьҭнахуеит. Фильмк, ҩ-фильмк шьҭнахуеит. Есышықәса аӡәы иҭих, фильмк ҭихыр, егьи арежиссиор иҭихыр, даҽаӡәы иҭихыр, ԥсыуа бызшәала иҭихыр, ашьшьыҳәа. Ҳәара аҭахума? Ишьҭнахуеит, ишьҭнахуеит. Малая киностудиа ҳәа изышьҭоу ҟаҵазар, малая киностудиа необходимо, иаҭаху атехникоума, нас даҽа проблемакгьы ыҟоуп. Абра иаауеит Урыстәылантәи акиноҭыхра. Ҳнатура зегь ҭырхуеит, ҳара иҳамҳәаӡакәан, ҳара иҳаздырӡом, иҳамҳәаӡакәан, аминистрра аҟны инеины, ара разрешение въезд ҳәа иҭырхуеит, ахәԥса ршәом, агьыршәом, иааҭыхны, ирҭаху ааҭырхны, иҭырхгьы ҳаздырӡом, иааины иҭыхны ицоит, абригьы ҳнапаҿы иҟазароуп. Абригьы аконтроль, иаҳҳәап, ахәԥса ҳаур, афильмқәа злаҭаҳхша ҳара ҳхала иаҳмырҳауеи? Аамҭа уадаҩ ҳәа изышьҭоу арбану? Иахьа иаҳҳәар ҳалшома, аамҭа уадаҩуп ҳәа, ачымазара иҟоугьы убрахь иналаҵаны? Абри ҳаиҳабыра рҭагылазаашьа даара ицәгьоуп. Даара ицәгьоуп. Ицәгьаз аамҭа аныҟалоуп ианааи. Абри, ишԥасҳәари, если они смогут разрулить, рзыҟарҵар, просто фора ргеит. Цәгьалаҵәҟьа аамҭа цәгьа убыржә ҳҭагылоуп. Аибашьраангьы убасҟак ҳҭагыламызт, аамҭа убыржә ҳазҭагылоуп. Аибашьраан усҟан иудыруан, уаӷа ара дыҟоуп, уара ара уҟоуп, аҟәақҳәа. Ара иҟоу уздырӡом. Даара аҭагылазаашьа бааԥсуп. Ачымазароума Ачымазарагьы зегьы еицылеит. Иарбан ҟазара хкызаалакгьы, раԥхьаӡа иргылан изызку ауаҩы агәыӷра иҭара ауп. Ацәгьеи абзиеи еилырганы изнагара иаҳәара ауп. Уи акино, уи атеатр, уи даҽакы. Шәгәаанагарала иахьа изеиԥшрои ҳтәылаҿы аҟазара иааидкыланы аҭагылазаашьа? Ну, иахьа аҟазара уҳәозар, иахьцалак сара сгәаанагарала аԥхьагылара асахьаҭыхыҩцәа рымоуп. Избан акәзар, уи ами, аҳәынҭқарра дадҳәалаӡам. Акызаҵәык ашәыгақәа изаахәар, дтәаны ашьшьыҳәа иҟазара азирҳауеит, аус иуеит. Иахьа ҳсахьаҭыхыҩцәа даара сгәаԥхоит сара, ҳаскульпторцәа роума, ҳсахьаҭыхыҩцәа роума. Ашәаҳәаҩцәагьы ус ашәа рҳәар ҟалоит, аха акино уи биуџьет иузыҟаҵаӡом. Уа иадҳәалоуп, ирацәаны атехника адҳәалоуп, актиорцәа рулафахәы адҳәалоуп, аекспедициатә адҳәалоуп, апроблемақәа рацәаны иамоуп. Рацәаны иамоуп, убри аҟынтәи иацәшәаны ааигәа инеиӡом. Ус, то есть илшо ҟаиҵоит, ами. Аха иахьа хәыҷык игәыдшьыжьны иҟоуп, аԥсуа шәақәа абжьы гом. Нас тенденциа иҽеимзак ҟалеит. Срыкәыхшоуп, Нхыҵ Кавказаа ҳашьцәа роуп, егьыроуп, аха рмелодиақәа лассы-лассы иаларҵоит абри ашәаҳәарақәа рҿы, адынақәа рҿы аԥсуа хәыҷык инаскьаганы, хәыҷык иаларҵоит, убри са исгәаԥхом, аиаша шәасҳәап. Уи ҳара ҳтәы ҳамоуп, ҳарҭ архаические вещи у нас есть. Оҭар Хәынҵариа иԥсаҭа бзиахааит, иеиԥш ами, амузыка зыҩуаз дыҟамызт, аиаша шәасҳәап. Уи аестрадагьы ҟаиҵон, аха аестрадагьы иҟаиҵоз закәытә цәази иахаз, закәытә ԥсуацәази Аҟаз, вот это он симфоджазы делал такие, и аԥсуа гармониала иҟаиҵон. А жәлар рашәақәа шԥаҟаиҵоз? Он была личность. Вот. Абас иҵегьы ҳамоуп, аҷкәынцәа ҳамоуп. Аха и надо выявлять. Анкьа, исгәалашәоит, аминистр Володя Кварчелиа закәытә министрзи, қыҭацыԥхьаӡа ишьҭуан абри ашәаҳәаҩ, актиорцәа, Қарҭ ҳахҭоу днеиуан, аҵара шԥашәҵо, Москва дцон, аҵара абри акультура иаҵанакуа зегьы. Абарҭ дырхылаԥшны абра ҳааганы, иара ибзоуралоуп иахьа абас аҟазара. Атехника аганахьала иаҳгозар, шәара нас Асовет Еидгыла ахаангьы акино ҭыхра шәалагахьан, уажәтәи еиҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, уажә иаҳа имариоуп, хымԥада, усоума? Уажә иаҳа имариоуп, са исҳәоит, ашедевр ателефонлагьы иҭухыр ҟалоит. Ашедевр ателефон аашьҭыхны афильм ҭухыр ҟалоит. Усынӡа аҵакы ланамырҟәӡо, ус телефонла иҭахзар? Иузеилкааӡомеи? Уажә адынақәа, аифонқәа, аипадқәа ыҟоуп, даара ибзианы. Аҳәара аҭахума, ани апленка даҽакоуп, даҽа магиак амоуп. Даҽа магиак амоуп абри афильм, афильмқәа ансырҵәиуаз исгәалашәоит, аппаратура аҟны, аччаҳәа апленка лаҭаны аҟами, аппаратура дуӡӡа хәхәаҳәа аекран ахь иандәықәуҵалакгьы. Уи ҳәара аҭахым, уи апроцесс бзиан, цәгьала, амала апроцесс дуун, аха аџьабаа агьаман, аха апроцесс дуун. Уажәы убыржәоуп ианымариоу, ишԥасҳәари, угәы иҭоу анагӡара абри ателефонқәа рыла, абарҭ афотоаппаратқәа рыла. Уи, уа проблема ыҟаӡам. Ҳәара аҭахума, атехника бзиа ҳамазар. Шәара режиссиорк иаҳасабала анырра шәызҭаз арежиссиор дарбан? Аҵара сзырҵоз Георги Данелиа иоуми. Георги Данелиа дрежиссиор дуун, ҳәара аҭахума. Иара Никита Михалковгьы ҳирҵон, Эльдар Рязановгьы ҳирҵон. Урҭ аҟаза дуцәоуп. Урҭ афильмқәа иҭырхуа уи иԥсраны иҟаӡам. Арҭ уажә иахьиҭырхуа рызегь ԥсуеит, икаԥс-каԥсуа ицоит. Агьи мап, агьи инхоит. Шәара акыр шықәса, нас, Қарҭ аҵара шәҵон. Убысҟан шәара аҵара анышәҵоз, ақырҭқәа аԥсуаа ишԥарзыҟаз усҟан? Оо, усҟан абри атеатр институт ҳанҭаз, даара пату ҳақәырҵон. Даара иара ҳазегьы актиорцәа бзиақәа абыржәы иҟоу рызегьы ақырҭуа школоуп ҳзылгаз. Ақырҭуа театральная школа. Закәытә хатәрақәаз иҟаз ақырҭқәа, закәытә пату шԥаҳақәырҵоз. Пату, нас абри атроллеибус ҳанҭалалакгьы, аԥсышәала ҳанцәажәо, ибзшәа аԥсышәала, о, абхази рҳәон. Знаешь, убас пату ҳақәын, даара пату ҳақәын. Изакәытә ректор института Илиа Таваӡе, Акаки Хорава, Антон Тавзарашвили, даара пату ҳақәын. Нас иара театральный саналгагьы, иаҳҳәап, ақырҭуа фильм аҟны аусура салагеит. Уа ус зымуази? Уа ус зуан сара, бжьышықәса ус зуан. Едуард Шеварднаӡе, абааԥсы, убра ԥсуа заҵәык дшәылоуп, пату иқәшәҵала ҳара ҳәа. Вот. Аквартирагьы сиҭеит Қарҭ. Иара Шеварднаӡе убасҟан. А? Шәуаҭах абыҟоу уажәы? Нет, нас аҩла-ҩласра аныҟала, Гамсахурдиа даннеи сықәҵны сымцеи, сҭаацәа сыманы сықәҵны сцеит, шәквартирагьы шәа шәымазар ҳәан, патриотизм ҟасҵон, сукәыхшоуп. Сааины исыԥсахызҭгьы, убасҟак сгәаҟуазма Қарҭи Аҟәеи. Ишәымаз шәквартира, шәордергьы шәымаз сҳәан, абас ажест ҟасҵан ирыҵасыжьт. Исҳәарц исҭаху, нас, дара ус рыцушәухьан, ибзианы ижәдыруеит. Шәгәаанагарала иахьа, нас, иахьаҵәҟьа акәым, аха аамҭа хәыҷык цар, ирылшома абри Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара? Иазыхиома? Уажәы ибасымҳәои? Ақырҭуа, вообще глобально иаҳҳәозар, аҟәандара иаҳа ҳара ҳаҵкьысгьы ирымоуп. Аҟәандара аҩнуҵҟатәи. Абри рполитика цәыршәагоуп акәымзар. Абри инеиуа аполитикцәа рҽыршагароуп акәымзар. Срыҳәар рҭахуп, аҩызцәагьы сымоуп, зны-зынла ателефонгьы сырзасуеит, ой, Слава, ой, как вы, ҳаугәхьаагеит ҳәа. Аха рнаалашьа ыҟаӡам. Уи дунеихаангьы иазхарҵарангьы иҟаӡам. Иазхарҵаргьы, урҭ иҳәац аҳәоит ҳәа, ютубла изымбои закәытә оскорблениақәеи ацәыршәагақәа сванк дықәгыланы ами аԥсуаа рзыҳәан ииҳәоз. Ну, ҳарҭ иҳагу жәдыруоу, ҳарҭ иҳагу ответ, аҭак раҳҭаӡом. Иаразнак иаҳҳәап, интернетала, иаразнак каждый этот ответ, каждый этот ответ ирҿыфшлатәуп. Абызшәа азыҳәан ииҳәаз ҳәа, абхазский язык, это вообще не изучаемый, не изучаемый. Вот, например, иҳәан, адын аашьҭихын, адын зёрна какие-то лежали, аведра аашьҭихын, вот какой абхазский язык ҳәа. Оскорблениеқәа абас иаҳзыруан. Каждый ответ давать сразу. Ну, чтобы они чувствовали силу. Ҳазхарҵар. Иаразнак иааны аҳәааҿы НАТО нылагылоит, ашьшьыҳәа макьана ус по навесу ҳахыҟоу иаҳа еиӷьуп. Ҳазхарҵар, ну, ҳазхарҵар, ҳазхарҵар, нас аусловиақәа цәырҵуеит, иаҳҳәап, абеженцәа рыргьежьра, ҳа ҳаҩызцәоуп, нас иалагоит. Абиԥарақәа цар, абыржәы ак шәасҳәоит, абри Аԥсны ахьымшыԥан аԥҳа, 90% хьаасгьы ирымам Аԥсны. Избан акәзар, дара Америкахь ицахьеит, дара ибжьысхьеит. Уи Қарҭ сеиздыруаз акәӡам иахьа, Қарҭ даҽакуп. Шәыԥсҭазаараҿы ихадоу шәфильм ҭышәххьоума, мамзаргьы шәаԥхьаҟа ишьҭоу? Саԥхьаҟа ишьҭоуп, асценаригьы сымоуп, аха иҟаҵаны аидеиа бзиа амоуп, «Минное поле» ахьӡуп асценари. Вот, «Минное поле». Изызкуи? Ну, уи асахьаҭыхҩы аибашьра, ҳаибашьра ашьҭахь иԥсҭазаара. Ҳаибашьра ашьҭахь иԥсҭазаара, абри убас иҭагылазаашьа ҟалоит, абанда даламлакәан уаҳа иҭаацәа изныҟәо имоукәан. Аха агха дуӡӡа ихьит, ну, в общем, там. Аҵыхәтәа, иҵыхәтәа бзиоума? Иҵыхәтәа мамоу, иҵыхәтәа бзиаӡам. Аҩны ндырҳәо, случайно аԥҳәыс ахәыҷы дшылкыз димхашьоит. Вот. И убри гәныганы, иара иишьызгьы, иара ицыз аибашьраҟны иҭахаз иҩыза иԥҳәыс лоуп. Уи аԥсҭазаараҿынтә иаагоума? Иаагоуп, аԥсҭазаараҿы иаагоуп. Это Амиран Гангиа рыцҳа идеиас иҭан, нас асценари ҟасҵеит. Абри ҳдырраҭара «Амчра» аҵыхәтәаны зегьы абри азҵаара раҳҭоит, иҳашәҳәарц шәылшома аус здыжәуло проект, абри аамҭазы иҟасҵоит, абри аамҭазы инасыгӡоит ҳәа. Абыржәы иҟасҵаз асценари ҳаԥыхьа иансырымҭа, дара ҳаԥыхьаҟа иансзыҟамҵа, всё, просто саҟәыҵыр акәхоит, ҳәара аҭахума, сгәыӷуеит, аԥхьаҟа хәыҷык иааҳхьаԥшып ҳәа. Ма уи акәым, ма ашәҟәгьы ҳаҩит, ҳанаганы, абааԥсы, ҳазҭагылоу абриоуп, еилаҳкаауан. Иҟалозар, давай ҳаԥыхьа ҳәа рҳәар, ашьшьыҳәа сгәы рҭынчны сыржьаат, ма сгәы рҭынчны сымцои, изымдыруеи ҳаԥыхьа ишыҟасҵо, аха аперспектива избаратә еиԥш исҭахуп. Аԥара шәоур, убри апроект нашәыгцо. Ҳәара аҭахуп. Афильм иахьӡу бдыруеи иара? «Костыли». Ԥсышәала «Аҵаргәақәа». Уи адына имоуп, иара ажәабжь имоуп, Фазиль Искандер убри. Слава Андреи-иԥа, иҭабуп идуӡӡан ҳаиҿцәажәаразы, ишәзеиӷьасшьоит шәусураҿы аманшәалара, сгәы хыҭ-хыҭуа сазыԥшуп шәфильмқәа. Иҭабуп. Иҭабуп.